Hola, chavales de Soul Inner Rey. Vamos a ver los motivos por los que te mantienes feo y soltero. Ese es God. Vamos. Para tan rápido, no debe ser muy feo. Salí así muy feo, boludo. Ah, shut up, bitch. ¿Cómo estás? Agua de tamarindo. A ver, practicar el distanciamiento social. No reenviar mensaje en cadena. ¡No reenviar un mensaje en cadena! Pará, boludo, mal. Corregir la gramática exageradamente. Esa, fuera de joda. A ver, ¿a ustedes les molesta que alguien le corrija su letra? O que digan, che, sos pelotudo, escribiste mal. No era con punto, era con acento. Arre, ¿bancan o no? Yo creo que ahí salgo yo. A ver si salen ustedes. Sí. Ser muy feo. Igual no sé, boludo. Igual no sé, a ver, ¿cómo sos muy feo? Yo creo realmente que no hay personas feos, sino que hay, hola, botas pan, solo que hay personas dejadas. ¿Entendés? Como que, no, o sea, sos feo por oler mal, o sea, no es que sea feo, sino simplemente bañate y ya está. Vos sí sos, ya. Miedo a la felicidad, nah. ¿Quién tiene miedo a la felicidad? Para un poco, amigo. Sos exterior feos nada más. Oh, shit. Orejas largas. Espejo roto. Todavía tienes mala suerte porque se te cayó un espejo hace 7 años. ¿What the fuck? ¿Eso es cierto? ¿Ustedes creen en la suerte? Cancelar citas para ir con amigos. True, boludo. Yo no salgo con ninguna chica. True. Escéptico sobre el amor. Yo no soy ese, papus. Yo sí banco el amor. Solo mala suerte. Ah, o sea, por tener solo mala suerte no tienes novia. A ver, quiero que me pongan en el chat. ¿Quién de acá tiene novia o quién está soltero? Uno si tenés novia o dos si estás soltero. Mascotas sobrehumanos. Hay gente que prefiere a las mascotas sobrehumanos. Polémico, problemas de identidad de género. Si sos puto. Arre, mi hermano tiene 9 años. Oh, 2, carita triste. Saúl, estoy más solo que yo tengo sexo. Oh, shit, banco. Nunca salir. Eso es lo. Fuera de joder, yo me considero un ermitaño de mi casa. Nunca salgo de mi puta casa, boludo. Esperar el tiempo perfecto. No superar a tu ex. What the fuck. ¿A cuántos en el chat no superan a su ex? Yo soy un helicóptero apache. God damn. Alejar a la gente. Estás demasiado asustado para conocer a la gente. Igual fuera de juego, creo que sí. Mi novia tiene 2 años de maestra, Hola, ¿estás Marco? Soltero por elección. True. Soy ese. ¿Quién? ¿Dónde están mis solteros por elecciones, papu? Fuera de juego, ¿hay alguien acá que sea soltero por elección aparte de yo y Denti? Estás soltero por mucho tiempo. Si estás soltero por mucho tiempo, es momento de cambiar varias cosas, ¿no crees? Pará, boludo, pará. Fuera de juego, si estoy soltero mucho tiempo, ¿es por mi culpa? O sea que algo hice mal, acá lloramos por nuestros ex solo, Tener padres estrictos. La típica niña con los padres cristianos. Estar cómodo. Tienes demasiado miedo para salir de tu zona de confort. Pues true. Ey, no eres lento, Apuntar a chicas fuera de tu liga. Las mujeres tienden a salir con chicos igual de bonitos de a ella. Pará, o sea, si sos feo, tenés que salir con una fea, me estás diciendo. Nah, god damn. Yo, igual, pará, es que medio true. Yo me quedo, chicos, quedémonos en nuestra zona de confort, Nah, está muy polémico. Y, o sea, ¿cómo sabes quién está fuera de tu liga? Sí, ya, pendejo, ya. Fobia al compromiso, Salir con una japonesa. God, ya, amigo, dime que eres otaku una vez. Celoso. Acosar a otro sobre amor. True. Aconsejar a otro sobre amor. Ofreces a otros consejos relacionados sobre un lugar, ser uno mismo. ¿What? Demasiados red flags. Establecer estándares poco realistas para potenciar parejas. A ver, ya. Quiero que me digan cuáles son sus estándares de amor. O sea, para ustedes, ¿cuál es la chica o qué es la cosa que tiene que tener esa chica para que sea su novia o novio? Va a salir el stream de Saúl. Vaya, bitch. ¿Te imaginas red flag que vea a Saúl? Tímida. ¿Les gusta que sean tímidas? ¡Dios! ¡Dios! ¡Maldito pincho opresor! No, mentira. Banco que sea tímida. Plata. Que respire. Amable y fiel. Teta. El único realista del chat es Sion. Tetas. Que se llame Saúl, Repetir errores del pasado. Pues true. Estar demasiado ocupado. Yo ese ahora, boludo. What the fuck, papus, miedo a salir con un psicópata. Las chicas están aterrorizadas de sus citas a ciegas. Se convierten en asesinos en serie. Oye, true, Que se llame Ezequiel, Saúl, Perales, Cruz, Timidez.
Tienes demasiado miedo de hablar con las personas que se encuentran atractivas. ¿Quién de acá habría? ¿Quién de mi chat son los chicos Ubu? ¿Alguien acá? ¿Hay algún tímido por acá? ¿Hay algún fanboy Ubu por el chat? Ser desesperado. Soy ese. Oh, Dios, ya, papu, ya. Ser quisquilloso. Tus excusas son infinitas. Shush, yo nada. Bueno, boludo. Sí, Miedo a estar encerrado. Te gusta hacer lo que quieras cuando quieras. Baja autoestima. Nah. ¿Cómo estás, causa, coletas? Los buenos se han ido. Shush. Pues true. Sobreanalizar. Amigo, creo que son problemas muy reales esta mierda, ¿eh? El juego de la espera. Esperar a que te vuelvas a hablar solo. Ah, oh, shit. Crisis de identidad propia. Todavía no estás seguro de quién eres o de lo que quieres en la vida. Amigo, esta mierda son problemas muy ideales, boludo. Todos los problemas de salud. ¡No! Yo les juro que no soy así. Pareja ideal. Ser pobre. No, no. Muchas gracias por tu follow. Yo sé. No puedo creer que ser pobre sea un... Amigo, no. Ser pobre. No hay romance sin finanzas. Shut up, bitch. No, vete a la mierda, boludo. ¿Vos? ¡Sí soy, Saúl, sí soy! Nah, la puta madre, boludo. What the fuck, ahora por ser pobre, virgen, otaku. God damn, papu, mejor nada, para eso mejor nada. Díganle a Dios lo de Saulín R. Y bueno, tú, pobre Saulín R, dime, ¿qué eres? Y vente a Twitch, arre. Chau, YouTube. ¡Chuc!